Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita tidak lupa berselawat dan Muhammad SAW. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Muhammad. Ini kejadian baru nih jam 17 nih. Asam Jawa, batang asam Jawa di asam Jawa seberang Kota Tumbang nih. Langsung menghambat jalan ini. Tidak bisa dilewati oleh kendaraan baik mobil maupun motor. Ini motor udah lalu ke pinggir ini. Nah, ini motor baru kejadian ini di Asam Jawa sebelum simpang Perundang Asam Jawa. Yang tumpangnya adalah Asam Jawanya. Ini Asam Jawa yang tumpangnya. Kita jam 17 nih. Ini motor terpaksa lalu ke pinggir ini. Jadi tukang parkir Pak. Iya. Nah, ini. Jadi pohonnya tumbang melintang jalan, tidak bisa dilalui sama sekali oleh kendaraan. Kendaraan berjalan di pinggir ini, di samping rumah penduduk. Ini Kamis tanggal 13 ini jam 17 WIB. Barusan hujan lebat, bagian kawasan di Solo banjir ini.